Эфиры информацион рауагъдо фӕлгӕст Плиты Георги, уӕ хорз. Ӕхсӕвы тыхдымгӕ уӕлдайдӕр рафыдбылыз кодта Цхинвалы иуӕй-иу хӕдзӕрттӕн, рафӕлдӕхта бӕлӕстӕ ӕмӕ бахъыгдардта электрон хӕххытӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг байхъуыста ӕмткӕй республикӕйы ӕрдзы тыхы фӕстиуджыты фӕдыл информацимӕ. Уӕлрадон уавӕрты фӕдыл министрад ӕмӕ ӕндӕр ӕмбӕлон службӕтӕ архайдтой тыхдымгӕйы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл. Бӕстондӕрӕй Джиоты Оксанайы репортажы. Нӕ республикӕйы абон иуварс цыдысты тыхдымгӕйы фӕстиуджытӕ. Президент Гаглойты Алан райста уавӕры тыххӕй оперативон информаци горӕты ӕмӕ районты администрацитӕй, стӕй профилон службӕтӕй. Дымгӕйы фӕстӕ ныууагъта калд бӕлӕстӕ, скъуыд электрон хӕххытӕ ӕмӕ хӕлд уӕлхӕдзӕрттӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фылдӕр зиӕнттӕ тыхдымгӕ ӕрхаста хӕдзӕртты агъуыстытӕн. В основном сты иуылдӕр кровельты тыххӕй. Ома сӕ крышатӕ сын кӕмӕндӕр систа частично, кӕцыдӕртӕн систа, бынтондӕр систа. Кӕмӕндӕр машинӕ гыццыл бахъыгдард ис бӕласӕй рафӕлдӕхти. Цхинвалский районы Гуджабары хъӕуы бӕлас рафӕлдӕхтис, фӕндаг дӕр срӕхгӕд ис. Рухсы телтӕ ӕртындысты. Московский та ис гаражный постройкӕтӕ ӕмӕ сӕ гаражтӕн сӕ кровель полностью систасты иуылдӕр. Иу хайӕн иуылдӕр сын сӕ систа дымгӕ. Мӕнӕн сообщение уыдис непосредственно сӕрагӕй дӕр ма, гаражты хицауӕй дӕр. Нӕхимӕ сӕ зафиксировать кодтам, список аразӕм, дальнейшем аразджысты хицауад комиссиямӕ, сӕмӕ уыцы комиссиямӕ хъуамӕ спредостроить кӕнӕм, уыцы списоктӕ кӕмӕн сават ссыдис, дысон ӕхсӕ ӕвзӕрдымгӕ уыдон. Ӕрдзы фыдаудӕнӕн йӕ карздӕр бынат уыд Цхинвалы территорийыл. Ӕппӕты хъыгдарддӕр та ӕрцыд Мӕскуыйаг микрорайон. Дымгӕ ӕнӕхъӕн уӕлхӕдзӕрттӕ фехӕлдта. Афтӕ ма тынг бахъыгдардта фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы агъуыст. Горӕты территорийыл тыхдымгӕ ныффӕлдӕхта бирӕ бӕлӕстӕ. Коммуналон службӕты кусджытӕ райсомӕй нырмӕ кусынц, цӕмӕй ацы ӕппӕт быронӕй бафснайой горӕты къуымтӕ. Крышатӕ систа, иу нӕ рабӕрӕг иу ӕцӕгӕн дӕсмӕ ссӕдз крышайы. Афтӕмӕй нӕма иуылдӕр бӕрӕг не сты, ма сӕ бӕрӕг кӕнӕм цъусгай-цъусгай иуылдӕр. Афтӕмӕй ма ноджы мӕн ашы бӕлӕстӕ кӕдон хастой мӕн ашы рухсы ГЭС-ӕн фӕзындис стыр куыст. Нӕхуыдтӕг дӕр сӕ мӕн афтӕ паркӕй райдаугӕ горӕтӕн йӕ фылдӕр хай бӕлӕстӕ уже лыг фснайд ӕрцыди. Крышатӕм бавналджыстӕм суммӕ уыджени комиссия создали комиссию, комиссия объезжает ӕмӕ сӕ райдауджыстӕм суммӕ райдауджыстӕм нӕ куыст кӕнын. Дымгӕ бӕлӕстӕ кӕм фӕлдӕхта, уым аскъуыдысты рухсы телтӕ ӕмӕ цалдӕр районы рӕстӕгмӕ аззадысты ӕнӕ рухсӕй. Ацы хъуыддаг аиуварс кӕныны фӕдыл дӕр цӕуы егъау куыст. Уыимӕ ма кӕй фӕуазӕлттӕ кодта, фӕндӕгтӕ кӕй фӕихысты, уый фӕдыл министрад хаты, цӕмӕй фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ адӕм сӕхи хъахъхъӕной ӕмӕ сӕ машинӕтыл бакӕной зымӕгон цӕлхытӕ. Транскомосы тӕккӕ у гом фӕндаг у гом дыууӕрдӕм дӕр любой техникӕйӕн дӕр, гыццыл машинӕтӕн дӕр, стыр грузовойтӕн дӕр, фӕлӕ водительтӕм стӕм хатӕг сӕмӕй зимний шалхатыл ссӕуой. Митчы ис, фӕлӕ их сывӕрдта, в основном их у гололеду Ос тӕккӕ у фӕндаг гом, уаргӕджынӕй кӕнӕ садкофтаджынӕй, нӕдӕр нӕхирдыги, нӕдӕр сӕгатфарс дӕр. Дорожный служба имӕ стӕм на связи, сӕ сӕрӕнбон бирӕ фӕзырдтонцӕ мӕ, ӕрвыстой Транскоммӕ дӕр, Трукмӕ дӕр ӕрвыстой сӕх кала машинӕ, сӕмӕй сӕх акала. Афтӕ ма нӕм гыццыл уӕззаугонд уыди Ленигоры районы дӕр. Уырдыги дӕр мӕм зӕрдтой. Мӕ уырдӕм дӕр фехъусын кодтон дорожный службӕйы хистӕрӕн. Мӕ, дам, уырдӕм дӕр ӕрвыстам машинӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис, кӕцы скъуыддзаг кӕндзӕн адӕмӕн цы ххуыс хъӕуы бакӕнын дымгӕйы фӕстиуджыты фӕдыл, уый. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Къуыдаргом ӕрдзон газ бауадзыны фӕдыл куыстытӕ нырид цӕуынц ӕххӕст гуырахстӕй. Ивгъуыд къуырийы Гаглойты Алан бынаты бацымыдис кодта газифтонгады процесс куыд конд цӕуы ӕмӕ куыстыты нывӕзт куыд ӕххӕст цӕуы ӕмӕ банысан ӕрцыд, Къуайсайӕн ацы ахсджиаг хабар кӕй цӕуы арӕзт бюджетӕн ӕддейӕ фӕрӕзтӕй. Биазырты Стеллӕ исӕн къорд уыдис президентимӕ йӕ инспекцион азылды рӕстӕджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта бынӕттон цӕрджыты цард фӕхуыздӕр кӕнынмӕ здӕхт ахсджиагдӕр инфраструктурӕйы программӕтӕй иу газификаци куыд цӕуы, уый. Президентӕн лӕмбынӕг радзырдтой проект куыд реализаци цӕуы, бавдыстой йын газификацийы процессы тыххӕй лӕмбынӕг хыгъдлӕвӕрд. Агрисайнан кумароттой средний давление. Мене манан ҷоша промежутоки, фале янемо карум ман асунам кашайна бабатчеста. Миавите хай ман ошесту мейдернем нагохтаю эйнтакка хавите хай. Куттар найзагуе ман авриско хорда морочеста кашек кашек кашырдыгине рочеста. Хофт яурдан бой куттам жумай бокохчеста мене бой кенжеста. Юр шавҷени куттар юр шофт бачот койсама говжи бошади. Мидам койсан гурат мияхна. Специалисттӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй горӕтмӕ газы хӕтӕлтӕ бауадзыны процесс цӕуы графикмӕ гӕсгӕ. Аразын ӕй райдыдтой цалдӕр мӕйы размӕ, сӕйраг куыстытӕ ныридӕгӕн кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Ӕввахс рӕстӕджы газы хӕтӕл Начърепайы хъӕуӕй уагъд ӕрцӕудзӕн горӕт Къуайсамӕ. Сум, Стевже продувкомаме Къуайсайы бахизӕнмӕ средний давление газ ис. Нишена чиздара иуылдӕр нуишатта полностью нуишатта мене хошеб бинотиттан мене шонам хайдарнен хошеб биноттан нишдар гитцел хоматак хабарта хай фатурмс гитцел шидар Фидорлаут штрбуз шарам Ofta иумиаг фыдӕбӕттӕ кума Къуайсамӕ газ бахӕццӕ кӕнӕм, дӕр кӕнӕм нӕй. Ошо Даргурмада морта уже шалазы дӕр гъӕумӕ лӕууынч масӕн. Иумӕ истыры масӕн, мӕ сӕвӕртӕ фӕхуыздӕр. Газы хӕтӕлтӕ ӕвӕрд цӕуынц нырыккон стандарттӕм гӕсгӕ, пайда кӕнынц гъӕдджын ӕрмӕгӕй. Куыстыты рӕстӕджы лӕмбынӕг хынцыд ӕрцыдысты алы лыстӕг детальтӕ дӕр, уыимӕ хидты сӕрты хӕтӕлтӕ куыд ӕвӕрд ӕрцӕудзысты, уый дӕр. Сисамай процехкаттам гажинол шавҷени сакуз бокуттой фастаме аз монтаж куттуйме газошиди дорта. Мейог шинавай сунгуна. Хофтанен este menen értek a хид кодунам хофтанен ит ушно гога жена хид фсайно хид hum тоша ди хидан етток форс. Hum нен ди ушу возможно шама етток форс шама не охтам етток форс. Ушно идентичность мене хом кодунам итакка офта у ужсома ундар. Ундар ужсома федусман риват кодтам сумбун фсайно хиде ва тош дар ҷоро реконструкция дар чеша модай шамай сабуно ундар сахкануй рой холуй севаруй сакус бокарми вастава бокарми. Нише нише начиздара газопровод хи исте шалшак костатак кануя дума. Горӕт Къуайса газификацигонд ӕрцӕудзӕн фыццаг хатт. Газы централон системӕ уагъд ӕрцӕудзӕн алкӕцы хӕдзармӕ дӕр. Ацы цаумӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты дзӕвгар рӕстӕг. Бирӕты нырма дӕр нӕ уырны, сӕ хӕдзӕрттӕ тагъд рӕстӕджы ӕрдзон газӕй кӕй хъарм кӕндзысты ӕмӕ суг балхӕныны фарст ивгъуыды кӕй баззайдзӕн, уый. Алкӕй хӕжары размӕ дӕр йӕ бавӕрджини, ме забурӕй хӕжармӕ та алчидӕр йӕхӕдӕг баиу кӕнджин, йӕ газы ссудджини, мах шоу фӕхсы сугы фыдӕбон ферох кӕнджысты куыд Набун куд вофтиорочеста. Нхосон даттен инназымӕг ва хажарто джейн газ суччесту джейн газ сугнол суччесту. Къуайсайы газификаци у ахсджиаг къахдзӕф, уый зынгӕ фӕхуыздӕр кӕндзӕн бынӕттон цӕрджыты царды уавӕртӕ. Гаглойты Алан банысан кодта, дарддӕр дӕр йӕ цӕст кӕй дардзӕн, проект куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ. Паддзахады сӕргълӕг ма кусӕгон балцы рӕстӕджы бабӕрӕг кодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цырт дӕр, цыран кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц реставрацион куыстытӕ. Гаглойты Алан банысан кодта, уый хуымӕтӕджы реконструкци кӕй нӕу, фӕлӕ историон мысынад бахъахъхъӕнын ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн патриотизм гуырын кӕныны егъау нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цау. Куыстытӕ кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзысты цалдӕр бонмӕ. Бынӕттон лӕппутӕ архайын байдайынц. Нӕ косгӕзӕн. Уӕд алы хатт дӕр йӕ куыстыл бӕрӕг вӕййын байдайы. Алчидӕр ӕмбары, нӕхицӕн аразӕм ми. Мемӕ разы нӕ дӕ? Ирын ӕз Ленингоры районы фӕзылдтӕн, Знауыры районы, Цхинвальский районы дӕр. Мӕнӕ ам дӕр алы ран дӕр бӕрӕг у, бынӕттон лӕппуты къух кӕм байвӕрзын байдайы, уым йӕ вӕрд дӕр ӕндӕрхуызӕн вӕййын байдайы. Так что стыр бузныг иуылдӕр. Нӕуи дӕр иумиаг хъуыддаг у, алчидӕр ӕмбары. Президент ма бабӕрӕг кодта Эрцо-Синагуры фӕндаджы асфальт ӕвӕрыны куыстытӕ дӕр. Райдианы проект ӕмӕ сметӕмӕ гӕсгӕ фӕндаджы ӕнӕхъӕн периметрыл фӕнд кодтой бетонӕй плитӕтӕ сӕвӕрын, фӕлӕ хаст ӕрцыд уынаффӕ, цӕмӕй сӕ ныууадзой ӕрмӕстдӕр фӕндаджы тӕссаг фадгуытыл. Сметӕ ма цы плитӕтӕ баззад, уыдон ист ӕрцӕуой ӕмӕ уыдон бӕсты сӕвӕрой асфальт. Шы фӕнды джӕбӕхӕй ма басӕттӕ кӕной, уӕддӕр иу зымӕгы фаг, дыууӕ зымӕгы фаг мастиӕддӕр фехӕлын байдайы. Фӕлӕ уышы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ уӕхӕдӕг ыл рашыды сутерын, уӕлӕ кӕйонг асфальт уый федтат, ам та уӕлӕ мӕ у хӕрд асфальт уырдыгы наразын байдайын. Чумӕ гӕсгӕ ныччыдысты мӕ уӕртӕ хъӕуӕн йӕ райдианӕй хӕрдырдӕм райдыдтой асфальт кӕнын. Боныгъӕд кӕйонг бауаза, хӕуийонг асфальт кӕнджысты. Мастӕй дарддӕр кӕсджыстӕм мӕ та. Куыд амона нӕ боныгъӕд, афтӕ фыдӕбон кӕнджыстӕм, ма аразджыстӕм. Балцы кӕрон Гаглойты Алан ӕвӕрццаг аргъ скодта Къуыдаргомы ӕмӕ Синагуры хъӕуы ӕппӕт цӕугӕ куыстытӕн, бахахх кодта сӕ ахадындзинад районы рӕзтӕн. Президент ма банысан кодта, газификацийы хӕс кӕй цӕуы ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕй. Хосы хъуыддаджы мидӕг иу сом дӕр нӕдӕр нӕхи республикӕйы бюджеты ӕхсӕ ис, нӕдӕр джы инвестиционный программӕйы ӕхсатӕ ис. Куы мбӕлдыстӕм Къуайсы адӕмимӕ, уӕд уӕд ныхасгонд уыдис ӕмӕ сын уым загътон, бафыдӕбон кӕнджыстӕм, ссарджыстӕм фӕрӕзтӕ ӕмӕ Къуайсамӕ газ бауазджыстӕм. Къуайсамӕ газ уже уагъд у. Херым ма нын баззадис мидӕг ауазын Къуайса. Ӕмӕ йӕ хъуыды кӕнджыстут Хуыгаты Радиславӕн Ухсагат ноджыдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтары ном куы дӕттой, уӕд ӕрсыди Уӕрӕсейы президенты администрацийы фыццаг хӕдивӕг Сергей Киренко ӕмӕ хевӕд ссыдыстӕм Къуайсамӕ Хуыгаты лӕппуйӕн сысырд арӕзт ӕрсыд, ӕй дӕр федтам. Ӕмӕ йын уым нӕ хъуыдытӕ куы загътам, ахӕм мӕнӕ ахӕм хъуыды, уӕд Сергей Киренко дӕр афтӕ ахӕм хъуыддаджытӕ куы фехъусын байдайӕм, уӕд нын вӕййы байдайы ӕхсызгон. Гойтма исчи райгуырӕн бӕстӕйы фыдӕбон кӕны, гойтма хорз хъуыддӕгтӕ аразут ӕмӕ, дам, мах дӕр а фарсмӕ лӕууӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта цӕрджытӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ саразыны ахсджиагдзинад ӕмӕ банысан кодта командӕйы иумиаг куыст. Дзауы районы нырид ӕвӕрынц спутникон антеннӕтӕ «Русский мир», зӕгъгӕ. Цифрӕйон телеуынынадмӕ уӕлбаиу кодтой цалдӕр хӕдзары. Ацы хабар кӕцы хъуамӕ бабӕстон кӕной бӕстӕйы алы районы дӕр, фӕахъаз уыдзӕн 40 телеканалы сигнал исынӕн. Уыдон нымӕцы нӕ телеканал дӕр. Коцты Заринӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны районтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нымӕцон телеуынынадӕй. Специалисттӕ ныридӕгӕн райдыдтой проект ӕххӕст кӕнын Дзауы районӕй, цыран хызӕгмӕ баиу кодтой цалдӕр хӕдзары. Куысттӕ райдыдтой Ленингоры районы цӕрӕг 29 сентябры. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкомӕ куы бахатыд, уӕрӕсейаг каналтӕ сӕм кӕй не вдисынц, уый фӕстӕ. Кириенко ныфс бавӕрдта цыбыр рӕстӕгмӕ фарста скъуыддзаг кӕнынӕй. Масштабон проект ныридӕгӕн реализаци цӕуы. Ӕнӕкӕрсыдысты форуммӕ. Иудӕй хъуыды кӕнут осы фарстайы систа Ленингородӕн дӕр уыдысты дӕлӕ форумы, даже ма мӕнӕ подворьетӕ куы уыдысты районитӕн, Ленингородӕн ӕй куы фехъуыстой, афтӕ дам иу сылгоймаджы уыцы проблемӕимӕ рахызтимӕ. Сергей Владимирович йӕхӕдӕг афтӕ вопрос решен, значит, дайте чуть-чуть время, ӕмӕ доведем до конца. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бастдзинады ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты хуссарирыстойнаг комитет бакуыстой Уӕрӕсейы нымӕцон рӕзты министрадимӕ ацы фарстыл. Хуссарирыстойнаг фарс радта информаци республикӕйы ӕппӕт районты ӕрхӕсгӕ абонентты нымӕцы тыххӕй. Кириенко куы рсыди, уӕд хъусы фарстайыл сӕрӕй куы райдыдтам журын, уӕд дзырд сыди нырма 500 автозаним, 500 хорошо, 500 ӕххуыс. Фӕлӕ 500 ӕрхӕсс мӕ куыд вӕййын байдайы, иу районы фӕгуысуджынимӕ иуӕн хорз сарӕзта, иннӕ адӕм хъыгӕй баззадысты. Поэтому мы поставили вопрос, давай, значит, районтӕй райсӕм информацию. Районтӕй мӕнӕ Джиоев Куслан Муратович, зам главы администрации. Через него мы затребовали информацию. Русский мир спутникон антеннӕтӕ ныридӕгӕн ӕвӕрд цӕуынц хӕдзӕртты. Сӕ фӕрцы ӕвдисдзысты 40 телеканалмӕ ӕввахс. Уыцы нымӕцы паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Нымӕцон эфир ныртӕккӕ ахсы Хуссар Ирыстоны 92% бӕрц. 92% у нас охват на сегодняшний день. А остальное мы сейчас сделаем антеннами. Уже получили 700 антенн, 300 получим после Нового года, может еще до Нового года. А потом еще 500 заказали. Мы все это посчитали, полностью мы охватим республику. Гаглойты Алан бахахх кодта спутникон антеннӕтӕ лӕвӕрд кӕй хъуамӕ ӕрцӕуой нысанмӕздӕхтӕй. Районы администрациятимӕ плотный дӕр кусын. Уый тыххӕй мӕ районты чи куыд тыхстдӕр ӕмӕ чи кӕм зӕрдӕ уавӕрты сты, уӕхӕдӕг дӕр ӕй зонут, фӕлӕ бынаты администрациятӕ хуыздӕр зонут. Ӕмӕ с учетом их информации дӕр архайдтой кӕннод кӕмӕндӕр триколор антенна лӕууы, ӕмӕ дуноджы ахӕм антенна фӕрӕсмӕ йӕ фарсмӕ цы хъугӕнтӕ, иу антенна дӕр нӕй. Мӕ куыд расӕрджын афтӕмӕй. Мемӕ разыстут телевизор. Хорошо менеджер иу хъӕуӕн вӕрӕ. Пошытта хъӕумӕджы, условно говоря, ссӕдз хӕжарис, ӕмӕджы фонджан лӕуд триколортӕ, фынддӕсӕнтӕ иу дӕр нӕй. Уӕд хъуамӕ фынддӕсӕн сывӕрӕм, афтӕ нӕ? Обязательно. Мы так и делаем. Стӕй кӕд нынджы баззайа, уӕд сӕ иуылдӕр сын сӕ родтӕм иннӕтӕн дӕр, фӕлӕ мах ирон хъуамӕ бынтондӕр кӕмӕн не вдисы, фыццаг лӕуд. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ банысан кодта, эфиры цухдзинад кӕй у иумиаг проблемӕ ӕппӕт районты дӕр. Ленингорский районы мӕнӕ поселокӕй мидӕмӕ косой Дзимыры комырдӕм. Уӕдчы уыдис станцӕ Мегафонӕн дӕр. Стӕй, значит, сӕрджыты ныхасмӕ гӕсгӕ арв ныччавта. Чидӕртӕ басыгъдис. Ӕвӕццӕгӕн, вещание передатчиктӕ дӕр уым лӕудысты. Ӕмӕ уым дӕр уый тынг стыр проблемӕ сын у. Все это зафиксировали. Президент цымыдис кодта, куыстытӕ цал адӕймаджы ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ӕмӕ бахӕс кодта, цалынмӕ боныгъӕд хорз у, уӕдмӕ монтажгӕнӕн процесс фӕтагъддӕр кӕной. Шоу бакуысти ерын по установке. Ирӕн астӕккӕ хӕццӕ кусы цыппор адӕймагы, считай, цыппор бригадӕйы тыххӕй минӕгӕйтты вӕрынч. Мамӕ ноджы запасы ӕхсӕз группӕ уыдон та сылгоймаджы уже арвитджыстӕм разными направлениями. То есть Ленигорский. Уымӕ гӕсгӕ фӕрцы ном зымӕг ухуӕнбор гӕнӕн любой удар митройдомӕ митудун нолвӕрджысты. Доводи максимально тохчами шос фылдӕр успевать кӕнын. Стараемся, да. Шесть антенн. Шесть антенн поставили. Джиголаты Хасан ма бахаста фӕндон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветерантӕн дӕр спутникон эфирон комплекттӕ сывӕрыны тыххӕй. СВОшниктӕн хъӕуы, фӕнды мӕнӕ инвалидтӕн фӕнды сывӕрын. Даже если вот горӕты хуаххачын иуылдӕр нӕ, мӕ кӕд даже горӕты дӕр сты, уӕд как бесплатные вот номера, афтӕ нӕ фӕнды сывӕрӕм сын. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарстыл ӕруынаффӕ кӕной йӕ официалон минӕвӕрттимӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуысы фӕдыл. Хуссар Иры паддзахадон автоинспекци сиды бынӕттон автобардарджытӕм Уӕрӕсейы ӕмбӕстагдзинадимӕ, цӕмӕй фидӕн азы фыццаг апрелы онг национ автобартӕ раивой Уӕрӕсейы документтӕм. Ӕмбӕлон процедурӕ уагъдӕуыдзӕн фӕхуымӕтӕгдӕр домӕнтӕм гӕсгӕ нӕ экзаментӕ ӕмӕ медкомис рацӕуыны домӕнӕй. Снысангонд ӕмгъуыды фӕстӕ ацы хабар бабӕстон кӕнын бӕрӕг фӕзындӕр уыдзӕн. Бынӕттон автобартӕ Уӕрӕсейы транспортон фӕрӕзыл цӕуынӕн сӕ барадон тых фесафдзысты ӕмӕ ӕмбӕлон гӕххӕтт райсынӕн та домдӕуыдзӕн экзаментӕ рацӕуын иумиаг фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Радон хатт та паддзахадон автоинспекци курӕг у не мбӕстӕгтӕй, цӕмӕй дарддӕр афоныл райсой сӕ машинӕ скъӕрыны фӕдыл бардӕттӕг гӕххӕттытӕ, ома праватӕ. Афтӕ ма мӕ фӕнды банысан кӕнын уый дӕр, ӕмӕ кӕмӕндӕриддӕр йӕ праватӕ сты цӕттӕ, уыдон сӕ рахӕссой бынатӕй. Машинӕ скъӕрыны фӕдыл бардӕттӕг гӕххӕттытӕ сцӕттӕ вӕййынц фондз боны мгъуыдмӕ. Егъау кадрон ивӕндзинӕдтӕ бачындӕуыд Ленингоры рынчындоны. Уагдоны кусджыты ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министр ивгъуыд базонгӕ кодта ног сӕйраг дохтыр ӕмӕ йӕ хӕдивӕгимӕ. Тыбылты Эльвирӕйы репортажы бӕстондӕр информаци. Ленингоры районы рынчындоны кусджыты базонгӕ кодтой сӕ ног сӕйраг дохтыр, эндокринолог Тедеты Батрадзимӕ, стӕй йӕ хӕдивӕг кардиолог Фидараты Илонӕимӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан банысан кодта, дыууӕ специалистӕн дӕр кӕй ис Уӕрӕсейы куысты фӕлтӕрддзинад, ӕмӕ сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ цӕрдзысты поселокӕн йӕхи мидӕг. Тедеев Батраз Таймуразович окончил военно-медицинскую академию в Санкт-Петербурге, окончил ординатуру военно-медицинской академии по специальности эндокринология. Будет жить и находиться в городе, в поселке Ленингор, принимать пациентов и организовывать работу районной больницы. Наниты Сослан бахатыд медицинон уагдоны кусджытӕм, цӕмӕй Тедеты Батрадзӕн йӕ бынаты кӕной алывӕрсыг ӕххуыс. Рынчындоны кусджыты ма министр базонгӕ кодта сӕйраг дохтыры ног хӕдивӕг Фидараты Илонӕимӕ дӕр. Кардиологи у медицинӕйы ахӕм фӕдыздӕхӕн, кӕцы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Ленингоры районы, банысан кодта министр. Илона Слабековна закончила Северо-Осетинскую государственную медицинскую академию, ординатуру в Санкт-Петербурге по специальности кардиология. Также будет проживать в поселке Ленингор, вести прием по профилю кардиология. Это как раз тот профиль, который необходим данному району в связи с тем, что 40% населения старше 60-летнего возраста. Резюметӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрмӕ сӕрмагонд телеграм-къаналы руаджы. Сӕ гӕххӕттытӕм ӕркӕсыны ӕмӕ семӕ профессионалон ӕгъдауӕй аныхас кӕныны фӕстӕ рахастой уынаффӕ, цӕмӕй куыстмӕ ист ӕрцӕуой. Ноджы ма иу ног специалист фӕзындзӕн Ленингоры рынчындоны. Уый та уыдзӕн акушер-гинеколог Тедеты Ольга, кӕцы ӕввахс рӕстӕджы райдайдзӕн йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. Управленийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, медицинон кусӕндоны кадртӕ агурыны фӕдыл куыст дарддӕр дӕр кӕй цӕудзӕн ӕмӕ ног специалисттӕ та ӕппынӕдзух кӕй цӕрдзысты Ленингоры поселочы. В дальнейшем работа по кадровому составу будет мной лично в контексте Ленингорской районной больницы продолжена. Вся необходимая помощь со стороны Министерства здравоохранения и меня лично, Тедееву Батразу Таймуразовичу, будет оказана, методологическая и соответствующая. Также президентом Республики Южная Осетия Аланом Ивановичем Гаглоевым поручено всем службам, находящимся в поселке Ленингор, содействовать работе нового главного врача. К вам я обращаюсь с той же самой просьбой оказать содействие в налаживании работы в интересах граждан, проживающих в Ленингорском районе. Тедеты Батрадзыл цӕуы 32 азы. Каст фӕцис Санкт-Петербурджы Кировы номыл ӕфсӕддон медицинон академи ӕмӕ куыста Санкт-Петербурджы ӕмӕ Мӕскуыйы алыхуызон медицинон уагдӕтты. Фидараты Илонӕ у ӕртыназдзыд. Каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны медицинон академи. Цалдӕр азы фӕкуыста Всеволожскы клиникон ӕхсӕнрайонон рынчындоны, Санкт-Петербурджы хӕсты ветеранты рынчындоны, стӕй Беслӕны Цӕгат Кавказы бирӕвӕрцыг медицинон центры. Ног разамонӕг ӕмӕ йӕ хӕдивӕг ӕрзылдысты рынчындоныл, федтой ӕппӕт арӕзтӕдтӕ ӕмӕ хайӕдтӕ, фембӕлдысты сӕ коллегӕтимӕ. Руководством республики поставлена задача повысить качество оказания медицинской помощи населению Ленингорского района, максимально активно взаимодействовать с гражданами Ленингорского района для сбора жалоб, предложений и чтобы все ситуации, касающиеся медицинской организации, медицинской помощи, они были решены в кратчайшие сроки. Со своей стороны я в ближайшие дни буду проводить проверку документации медицинской организации, буду общаться с пациентами, с гражданами Ленингорского района, буду раз в месяц проводить такую практику для того, чтобы вникнуть в боли данного населения. Тедеты Батрадз фӕбӕрӕг кодта куысты фыццаг рады скъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ. Провели обход с предыдущим руководством, с исполняющим обязанности главного врача. Больница была осмотрена, выявили ряд проблем. В основном они касаются того, что оборудование устарело, иногда не хватает реактивов и не хватает специалистов. Все проблемы они будут мною обдуманы и будут решаться планомерно в ближайшее время. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан ма сарӕзта районы цӕрджытӕн химӕрайст ӕмӕ рынчындоны кусджытимӕ ауагъта кусӕгон фембӕлд. Ахуыргӕнӕн литературӕйы 30 000 чиныджы экземплярӕй фылдӕр баххӕст кодтой Хуссар Ирастӕуккаг скъолаты библиотекӕтӕ. Ацы ахсджиаг хабар бантыст Уӕрӕсейы рухсады министрады ӕххуысы фӕрцы. Кокойты Анжелӕ репортаж. Ног чингуытӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕндзысты республикӕйы скъолаты библиотекӕты фонд Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министрӕдты фӕстиуӕгджын ӕмгуыстады руаджы республикӕмӕ ласт ӕрцыд ахуыргӕнӕн чингуыты стыр парти. Министерство образования и науки Республики Южная Осетия. Еще раз выражаем благодарность Министерству просвещения Российской Федерации, а также Сергею Сергеевичу Кравцову за оказанную помощь. Ведь сейчас наши школьники будут пользоваться высококлассными учебными материалами. Чингуытӕ сты 32 306 экземпляры. Уыцы нымӕцы гуманитарон ӕмӕ бӕлвырд зонӕдты чингуытӕ. Зӕгъӕм, уырыссаг ӕвзаг, литературӕ, уырыссаг истори, иумиаг истори ӕмӕ математикӕ. Чингуытӕ рӕстӕгмӕ вӕрд сты ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы. На данном этапе учебная литература активно распределяется по всем средним общеобразовательным организациям нашей республики, но уже передача книг состоится после завершения всех необходимых организационных мероприятий. И надеемся, что совсем скоро наши ученики будут учиться по обновленным школьным пособиям. Ацы ӕххуысы фӕрцы республикӕйы скъолаты ахуыргӕнӕн чингуыты цухдзинады проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Скъоладзаутӕн сӕхицӕн нал хъӕудзӕн иуӕй-иу ахуырадон ӕрмӕг ӕлхӕнын, ног чингуытӕй пайда кӕныны фадат уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Новые учебные пособия позволят нашим школьникам получать знания из новейшей проверенной учебной литературы высокого качества, необходимой для успешного освоения школьной программы. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ рауагъта Уӕрӕсейы раззагдӕр рауагъдад Просвещение, кӕцы уадзы ахуырадон литературӕ ӕмӕ ӕрмӕг ахуырады алы ӕмвӕзадӕн дӕр. Кокойты Анжела, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Фӕкӕсынхъуаг сывӕллӕтты ног азы хӕдразмӕ барӕвдауыны фадат та радон хатт ис сӕрмагонд хӕрзаудӕн проекты фӕлгӕтты. Назбӕлас кӕцыйыл бакӕндзысты рӕзгӕ фӕлтӕры минӕвӕртты ногазон бӕллицтимӕ фыстӕджытӕ вӕрд ис традицимӕ гӕсгӕ паддзахадон телеуынынады студийы. Зымӕджы ӕрцыд ӕрмӕст уазалӕй нӕ банкъарӕм, уӕд фенхъӕлмӕ кӕсӕм диссӕгтӕм. Уӕлдайдӕр та, ӕцӕгӕйдӕр сыл чи ӕууӕнды, уыдон. Митын Дадамӕ фыстӕджытӕ ныффыстой Дзауы ӕмӕ Цхинвалы скъола-интернатты райдайӕн кълӕсты ахуырдзаутӕ, Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ, стӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы фӕмардуӕвӕг ӕфсӕддонты сывӕллӕттӕ. Диссӕгтӕ та куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрцӕуынц уым, ӕппӕты зӕрдӕ сыл кӕм ӕууӕндынц. Диссӕгты кой кӕд кӕнӕм, уӕд нӕ бон нӕу дыууӕ ныхас ма зӕгъын нӕ назбӕласы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу. Тагъд нӕ назбӕлас байдзаг уыдзӕн сывӕллӕтты бӕллицтӕй, кӕй ног пурти хъӕуы, кӕй та ӕндӕр хъазӕн. Анна, ды дӕр ма мын ӕй раргом кӕн, цы бӕллиц дын ис? Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕтты бӕллицтӕ сыххӕст уой. Алы дамгъӕ дӕр ис чысыл бӕллиц, алы сывӕллоны рӕнхъы дӕр ис ныфс, диссаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Иутӕ бӕллынц велосипедмӕ, иннӕтӕ та куклатӕм, аннӕтӕ та смартфонмӕ. Иуӕй-иутӕн сӕ бӕллиц у дохтыр суӕвын, иннӕтӕ та хуымӕтӕджы бӕллынц ӕнӕхӕстытӕй дунемӕ. Фӕлӕ алы фыстӕджы дӕр ӕрмӕст лӕвар нӕ курынц, фӕлӕ ма сӕм цӕмӕй байхъусой. Ӕз ахуыр кӕнын интернеты ӕмӕ второй курс ахуыр кӕнын. Ӕз мӕхи дохтырты дзӕбӕх ахуыр кӕнын, мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ митын дӕр ӕрхӕсса подарок. В этом году я вел себя хорошо, я получал пятерки. Я хочу, чтобы Дед Мороз принесел мне подарок. Ахуыр кӕнын дзӕбӕх цъусголи митӕ кодтой, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мын митын додо мӕ лӕвар ӕрхӕсса. Сывӕллӕттӕ Митын Дадамӕ цы фыстӕджытӕ ныффыстой, уыдон ног боны бӕласыл сауыгътой ныфсимӕ, алы фыстӕг дӕр кӕй бафиппайдзысты ӕмӕ сӕ фӕндон кӕй сыххӕст уыдзӕн. Сывӕллӕттӕ ма равдыстой концерт сӕ уарзондӕр артисттимӕ. Сывӕллӕттӕм куы байхъусай, уӕд бамбардзынӕ, ног аз сын ӕрмӕст бӕрӕгбон кӕй нӕу, уый у ахӕм бон, ӕмӕ дӕ уырны, диссаг кӕй ӕрцӕудзӕн, хӕлардзинад кӕй ӕрыздӕхдзӕн, алы сывӕллон дӕр кӕй у хъусдард, хъармдзинад ӕмӕ худдаггаг. Ӕмӕ кӕд конвертты фӕндиӕгтӕ сты хуымӕтӕг, уӕддӕр сӕ зыны ӕнӕхъӕн дуне, кӕцыйы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ диссагмӕ. Ӕмӕ чи зоны, растдӕр мах баххуыс кӕнӕм уыцы диссаг ӕрцӕуынӕн. Информацион раугъда фӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ. Цины хабӕрттӕ хъусӕд кӕддӕриддӕр. Хӕрзизӕр.